Аҟәа ақалақь аԥсҭазаараҿы иҟалеит узыргәырӷьаша хҭыск, асасааирҭа Аԥсны актәи аихагылаҿы иаатит акаҳуажәырҭа. Асасааирҭа архитектуратә стиль шыҟац иаанхоит, аха иалагало елементқәа ракәзар, урҭгьы ари ажәытә стиль ианаалоит. Иқәгоуп ихкааз агәара, араҟа иныҟәо иаҩсны ицом, џьоукы мҩахыҵуазар, егьырҭ иааҭгыланы иахәаԥшуеит. Иҿыцны иаатыз ақьафурҭа аԥшәмацәа аинтериер иаҵоу агьама еилыркаауан. Акаҳуажәырҭа ааҳартуеит ҳәа ргәы ианҭарк, иҟарҵаша планла рхаҿы ишьҭырхит. Аиаша ҳҳәап, астеллажқәа ыҟаӡамызт. Абри архитектура аганахьала зегьы иаанхеит ишыҟаз. Амала абарҭ стеллажқәа ашьҭахь иҟоу аҭыԥ ҳаркыр акәын. Абри аидеиа ҳхаҿы иааит, астеллажқәа ҟаҳҵар, ашәқәа, абарҭ асаркьа. Цәгьала избоит аинтериер аҿы асаркьа, даара ибзианы аус ауеит. Абри ҳнабережная ԥшӡа, глициниа иунарбоит, аперспектива ду иԥшӡаны иҳнарбоит. Аԥенџьырқәа рҭыԥ, ашәҟәқәа, асаркьа, алашара, еиужьны иҟаҵоу акаҳуажәырҭа. Арҭ аелементқәа зегьы арахь имҩахыҵуа иԥсеишьартә аҭагылазаашьа инаҭоит. Аҭоурых-культура ҭынхахьчарахь иаҵанакуа ахыбра 1985 шықәса раахыс ибылны игылоуп. Иахьа иаатыз ақьафурҭа дазыԥшын арахь имҩахыҵыз Биана Бжьаниаԥҳа. Гәык-ала саигәырӷьеит, избанзар асахьа, ажәытә асахьа анызбо, даараӡа сазыԥшын абри аартра ианыздыр, иаразнак сани сареи абра ҳааит, акаҳуак ҳжәырц, ма аҵаршәы ҳфарц. Ақьафурҭа аартразы аусурақәа зегьы архитектор хлаԥшра иҭон. Ажәытәтәи архитектура ус ишыҟаз ааныжьра идҵа хаданы иқәгылан. Абри аҭыԥ аартра аидеиа ицәырҵит, иаша ҳҳәозар, иаалырҟьаны. Сгәыӷуеит, абри аус иҟаҳҵаз ауаа иргәаԥхоит, Аҟәа инхо, Аԥсынтәыла иқәынхо ауаа зегьы, ҳасасцәа иргәаԥхап ҳҭыԥ. Ашәарақәа зегьы, вот, ишаҭаху инаҳагӡеит. Ҳаламкьысӡеит зынӡа архитектура, ишәбоит ишыԥшӡоу, анкьа иҟаз архитектура профессионал дуқәа иҟарҵон, иҟарҵоз зегьы инаҳагӡеит. Асасааирҭа Аԥсны иргылан 1936 шықәсазы, архитекторс дамоуп Владимир Щуко. Аҭоурых ҳазааҭгылозар, иара дыргылеит асасааирҭақәа Метрополиси Франциеи рхаҭыԥан. Арҭ асасааирҭақәа ирҭаауан еицырдыруа ауаа. Асасааирҭа Аԥсны андыргыла ашьҭахьгьы ара иаангылоз ауаа рацәан. Иблит 1985 шықәсазы, иахьа уажәраанӡагьы уи еиҭашьақәыргылам. Баҭал Кобахьиа дахаануп абылра, ҳҭыхратә гәыԥ аус анауаз аамҭазы иара ари ақьафурҭахь иԥсы ишьарц дымҩахыҵит. Акаҳуажәырҭа ибрендны иаман акаҳуеи аршәи ҳәа игәалаиршәоит иара. 40 шықәса раԥхьа ари агостиница иҟаз ара Абхазиа ианбылуаз саргьы избон, сара усҟан аинститут аҟны аус зуан. Уи аамышьҭахь зегьы ҳаԥшын, ианбаҟарҵо абри ареабилитациа. Сгәы иаахәеит даараӡа иахьаадыртыз, избанзар даҽакала ирацәаны аҳауа ҟалеит аҟәараҟны, избанзар ҳа ҳашьцылеит. Насгьы сизгәаԥхаз иахьа аршәы, абри гостиница Абхазиа зкны анырҳәо, абра акакан иалхны амороженое аныҟарҵоз, убри афҩы саҳаит. Ари ариаҵәаратә зона ауп, иара Асовет Еидгыла аамҭазгьы ара иҟан. Абри ирхиоу аҭыԥ аҿы иаарласны иқәыргылахоит асааҭқәа. Зыӡбахә ҳамоу асааҭқәа рескиз шьҭыхны иаахәаны ишьҭоуп Москва асасааирҭа Аԥсны аԥшәмацәа руаӡәк, аилахәыра Континенталь алахәыла Владимир Бигәаа иаарласны иааиҭираны дыҟоуп. Иаарту ақьафурҭа аԥшәмацәа руаӡәк Саид Осиа ариаҵәаратә кәакь ихаҭа дахылаԥшуеит. Акаҳуажәырҭаҿы иҟоуп ахәыҷқәа рзы аниматорцәагьы. Асахьаҭыхреи ахәмарреи рзы азона еиҿылкааит Саид Осиа иԥшәмаԥҳәыс Сабина Бибиаԥҳа. Абри азона иҟаҳҵеит ахәыҷқәа рзыҳәан. Избан акәзар, сара исымоуп ҩыџьа аҷкәынцәа, ахәыҷқәа. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагеит, аҭаацәа ианааиуа абра рыԥсы ршьарц, дара рхәыҷқәа абра ирхәмаруа, ирхылаԥшуагьы дҳамоуп. Асасааирҭа Аԥсны ахатәаразы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз азакәан инақәыршәаны, уи аанахәеит аилахәыра Континенталь. Ари аилахәыра аилазаара иалоу зегьы Аԥсны атәылауаа роуп. Усҟан Аԥсны ахатәаразы аусбарҭеи аилахәыреи рыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭра. Уи аман ишеилаҵаз атәы зҳәоз апунктқәа. Аха арҭ апунктқәа рынагӡаразы изыԥҵәаз аамҭа иахыԥеит. 2007 шықәса рзы апарламент ирыднакылоит азакәан, убри инақәыршәаны, 2008 шықәса рзы Стах Ԥыхә ҳәа ҳәаа ақәҵоу аилазаара «Континенталь» ирыҭан аршаҳаҭга ахатәтәра шьақәзырӷәӷәо. Убри инамаданы, убри аиқәшаҳаҭраҿ иарбан ԥшьышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥгазарц аиҭашьақәыргыларатә усумҩаԥгатәқәа. 2010 шықәса рзы, 2012 шықәса рзы инҵәон уи ашықәс, нас ижәбоит иахьа иҟаҵоу, усҟантәи аиқәшаҳаҭра иҳабжьаҳҵаз аҿы, нас аилагарақәагьы ыҟоуп. Уи зыхҟьаз адунеи аҿы ишьақәгылаз аекономикатә ҭагылазаашьа ԥырхагахеит, убри аҟынтәи иахьа уажәраанӡа иҟаҵоу жәбоит, маҷ-маҷла акәзаргьы аиҭашьақәыргылара усқәа мҩаԥысуеит. Асасааирҭа Аԥсны иаҵанакуа адгьыл ҵакыра 30 000 бжьыркца метра ишьақәнаргылоит. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбаз апроектқәа шьақәырӷәӷәоуп, аха урҭ зегь рынагӡаразы иартәу ахарџь аилахәыра амч ақәхом. Иахьазы апроект инақәыршәаны еиҭашьақәыргылоуп аӡымҩангагақәеи аӡыцрыҵмҩангагақәеи, иара убас ахыбра арыӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥгоуп. Иаарту акаҳуажәырҭала асасааирҭа аиҭашьақәыргылара раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Амшын аԥшаҳәаҿынтәи ари ахыбра аҭеиҭыԥш араатәи асахьа бжьнахуам, аха ус узҳәом аҩныҵҟатәи ахыбра асахьа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.